Bilten Miliy Lazournen pour sa Mardi le 26 Septanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Prezidan Ramkalawan i aksepte responsabilite pour diriz lorganizasyon CIDOC, en lorganizasyon Nasyon Ini ki regroup 32 leta zil, sa dan son setyenm sesyon ki ti fer New York. Dan Lasanble Nasyonal bomaten, Minis pour Lasante i dir ki gouvernman pou bezwen priyoritiz revizyon bann Scheme of Service, sirtou dan sa kategori ki apel Allied Health Professionals. Annou vwar bann nouvel an detay. Sesel i ganny elekte konman nouvo prezidan CIDOC. CIDOC i en lorganizasyon Nasyon Ini ki regroup 32 leta zil e ki adres bann size lo sanzman klima, rezilyans sa bann zil ek sekirite lenerzi. Prezidan Ramkalawan ti aksepte responsabilite pour diriz sa lorganizasyon dan son setyenm sesyon ki ti fer New York. Kot sa rankont, delegasyon Sesel in enkli Minis pour Zafer Etranzer Sylvestre Radegonde, Anbasader Sesel pour Letazini Ian Madeleine ek lezot zofisye dan Departman Zafer Etranzer. Dan son diskour, ler Prezidan Ramkalawan ti aksepte sa pozisyon konman Prezidan CIDOC, i ti dir ki son lobzektif i travay lo en plan pour ki sa zenerasyon ki pe vini a sirviv e epanouir. Son plan se pour donn bagaz bann zenn pour reisi malgre bann move lenpak sanzman klima, pour servi bann metod soutenab ki an menm tan i prezerv kiltir ek lekonomi sak pei e ki osi ofer bann loportinite pour kontinyen devlop lekonomi. Gouvernman pou bezwen priyoritiz revizyon bann Scheme of Service, sirtou dan sa kategori ki apel Allied Health Professionals. Minis pour Lasante Peggy Vidot in dir ki annan en amelyorasyon dan saler sa bann travayer, parey pour lezot travayer ki dan Minister Lasante. Minis Vidot ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, lo size Scheme of Services pour bann Allied Health Professionals. Konbyen Scheme of Service i annan pour bann Allied Health Professional e kan eski gouvernman pou revwar sa bann Scheme of Service avek bi amelyor zot saler, gratwite e kondisyon travay? Dan bann antite ki tonm anba Minister Lasante, an se moman nou annan 10 kategori scheme ki kouver Allied Health Professionals. Sa i parmi sa 32 Schemes of Service ki nou annan dan sa bann antite dan Minister Lasante. Pour Allied Health, nou annan serten scheme ki konpri plis ki en kategori travayer. Bann scheme ki nou annan ki ganny konsidere konman Allied Health Scheme, i dan pharmacy card, card sikolozis, dental therapist ek dental hygienist, biomedical laboratory, nutritionist card, radiology card, servis reabilitasyon ki ava osi gran, i annan bann fizyo, bann occupational therapist, bann speech therapist, bann audiologist e acupuncture e tou sa. Apre, emergency medical technician, nou annan bann public health, sa ki nou apel environmental health officers. Apre, nou annan osi bann dimoun ki tonm anba health promotion. Mr Speaker, nou ti dan pandemik COVID sa bann dernyen lannen, ziska petet nou pe dir nou pe sorti, nou'n sorti en pe dan Zen 2022. Dan sa letan, nou ti annan en freeze lo bann revizyon saler ki ti an viger. Priyorite gouvernman dan sa letan ti santre lo sorti dan kriz ekonomik ki pei ti ladan, pour ki tou dimoun dan sekter piblik ti kapab ganny en saler. Latansyon ti osi lo konman nou pou donn 13yenm mwan saler pour bann travayer, e osi, parey nou'n vwar sa lannen, konman mannyer pou amelyor saler travayer dan sekter piblik par donn en logmantasyon omwen 10% tou dimoun. Alor, Mr Speaker, menm si nou pa'n revwar bann scheme, nou kapab dir ki i annan en amelyorasyon dan saler sa bann travayer, parey pour lezot travayer ki dan Minister Lasante. Savedir bann travayer ki tonm konman allied health professional. Nou bezwen apresye ki revizyon tou sa bann schemes pa pou kapab ganny fer anmenmtan. Nou pou bezwen priyoritiz sa bann revizyon, tou an fonksyon sa lespas fiskal ki nou pou annan. Wi, nou pe fer serten travay pour nou regarde ki bann priyorite ki nou annan, kote ki nou pou kapab fer li, me sa pou pran en Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in osi reponn en kestyon sorti kot MNA US Wallace Cosgrow. Sa ti konsern rapor ki manze zannimo ki Departman Lagrikiltir fek enporte i annan antibiotik ladan e osi bann growth hormone ki fer grosi zannimo. Eski Minis pour Lasante i kapab dir avek sa Lasanble e pep Seselwa ki mezir irzan ki son minister pe pran pour asire ki lasante pep Seselwa i ganny proteze fas a danze ki sa bann manze i kapab poze anver lasante nou pep? E dezyenm, eski Minis, eski in annan konsiltasyon ant seksyon veteriner, biosekirite e osi Lotorite Lasante Piblik dan desizyon pour fer lenportasyon sa bann manze zannimo? Antibiotik, wi, dan manze zannimo, i en growth hormone ki ganny servi dan serten pei. I vre, en keksoz koumsa i annan risk pour elev en pti pe sa ki nou apel antibiotic microbial resistance. Alor, nou pe fer nou mye, parey nou dir, pour promouvwar lasante. Sa ou dir nou poudir i leka. Mon krwar i annan en open letter ki pe sirkile from en supplier manze zannimo ki dir poudir sa i leka. Nou travay pres avek lezot sekter ki konserne avek lasante, e la dan sa lenstans se Minister Lagrikiltir. E zot ki antreprann sa bann kalite keksoz koumsa pour fer vini manze zannimo, pour gard biosecurity, me wi, anba One Health nou tou nou travay ansanm. Pour le moman, Onorab, mon napa sifizaman lenformasyon lo sa ki in ganny ekri pour mon donn ou en repons konplet. Sa ki mon bezwen fer, se diskite avek Lagrikiltir pour vwar ki mannyer keksoz i ete, ki fact ki nou annan, ki fact ki nou napa. Apre, baze lo la, nou dan lasante, nou a kapab desid lo mezir neseser ki nou bezwen fer, si nou bezwen, pour regarde, pour amelyor sitiasyon, an tou tan fer sir ki nou protez nou pep. Labank Santral in dir ki valer roupi in apresye e sa i anliny avek bon performans lo lakantite deviz etranzer ki'n antre dan sistenm finansyel. Dan en konferans lapres ki Labank Santral i fer tou le 4 mwan pour koz lo polisi moneter ki i pe pran, Premye Depite Gouverner Labank Santral, Brian Cometan, i dir ki sa ek rediksyon dan pri komodite e karbiran lo marse enternasyonal in kontribye pour fer desann nivo lenflasyon konpare avek menm peryod lannen pase. Msye Cometan i osi dir ki sa i osi relye avek polisi moneter ki Labank Santral pe enplimante. Statistik ofisyel i montre ki presyon lo pri komodite e servis in redwir konsiderableman. Bann rezon prensipal i enkli rediksyon dan pri komodite lo marse enternasyonal, enkli karbiran, amelyorasyon dan sitiasyon komers e roupi ki'n apresye. Aktivite ekonomik i kontinyen ganny siporte par performans dan sekter tourizm, kot nou kontinyen vwar en logmantasyon dan lakantite viziter ki debark dan pei. Dan marse deviz etranzer, lesanz, lakantite deviz ki'n lesanz lo marse i reste pli o ki lakantite demann, e toulede lendikater, lakantite deviz ki ganny esanze, lakantite demann, i reste pli o ki lannen pase. Valer roupi in apresye konpare avek dolar Ameriken depi komansman lannen, me nou'n osi obzerv peryod depresyasyon depi mwan Me, anmezir demann pour deviz in ogmante. Lakantite loan an roupi donnen par bann lenstitisyon finansye, in ogmante konpare avek lannen pase. E an Zilyet, parey mon'n mansyonnen, sa logmantasyon ti quite strong, 16%. En lot devlopman ankor lo marse an Out, nou'n vwar lentrodiksyon sa Tourism Environmental Sustainability Levy, ki sa i range depi 25 ziska 100 roupi par personn par nwit, depandan lo groser sa letablisman. E osi, parey nou'n tande dan nouvel, sa forum global lo latransparans e lesanz lenformasyon pour taks in gard lo nivo partially compliant dan son dernyen revi pour Sesel. Sa klasifikasyon, menm si in pran kont bann sanzman ki Sesel in fer dan son lalwa, pa'n siport en upgrade. Malgre ki pei pa satisfe avek sa rating, pei reste angaze pour adres tou bann defi dan lefitir. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, pe demann piblik pour kontakte zot administrater distrik dan bann ka dirzans. Sa i akoz tou distrik i annan en sistenm zesyon pour bann tel sitiasyon. Se zofisye an sef pour zesyon risk DRMD, Paul Setoup, ki ti fer sa lanons bomaten pandan en konferans lapres lo preparasyon pour sezon lapli ki pou konmanse mwan prosen. E vi ki bann lotorite in rikord serten lensidan relye avek lapli pandan sa bann dernyen zour, e zot ekspekte ki sa pou kontinyen mwan prosen, Direkter Zeneral Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, Romano Songor, i dir ki lo nivo distrik i annan lekip ki pou donn lasistans dan bann ka dirzans. Nou apel sa District Emergency Response Team, i konpri DA, son bann staff, osi byen ki brigad, en pe bann volonter, e osi nou annan bann emergency kontrakter ki nou recruit pour kapab asiste dan letan dezas i arive. E nou operate lo en sistenm rezyonal, so nou annan nou bann sant i aktiv Grand Anse, nou annan osi kot ladministrasyon distrik Bel Air, nou annan osi Anse aux Pins, nou annan osi Plaisance e Inner Island, osi byen ki dan nor, Anse Etoile avek Bel Ombre. E si zanmen okenn piblik i bezwen lasistans, letan ki zot ganny kontak avek DA, nou assess sa sitiasyon e la nou vini nou response. Me ki nou'n vwar tou dernyen ler, se ki bokou bann pti pti keksoz, bann pti lensidan ki, par egzanp, en brans pye dibwa in tonbe, oubyen kekfwa en pti drenaz, zot still pe konstaman kontinyen call kot ladministrasyon distrik pour lasistans. Nou, nou pe dir zot se ki evalye zot sitiasyon. Zot kapab, zot osi ed zot lekor, pour zot kapab ede pour redwir sa bann keksoz ki pe arive. E ler nou pe call kot ladministrasyon distrik, i enportan ki nou donn tou lenformasyon neseser e li DA i ganny kontak avek headquarters e la prezan nou mobiliz resours pour nou kapab vini sey asiste. Pour en kominike lapres sorti kot lapolis, lapolis i dir ki Matthew William, ki annan 23 an, sorti Ex-Rangad dan distrik Mont Fleuri, ki ti'n raporte manke yer, in ganny retrouve sen e sof dan distrik Anse Royale tar yer swar. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi.